Ra amba nga vhanna vho pfumesaho fhano Venḓa ri nga si sie nga nnḓa Chief Livhuwani Matsila. Vho Matsila vho pfuma na zwikunwe, vha tou tata no tou zwi tumulela. Vhana vhavho vha vha vhidza nga madzina a dzi tshelede, ṅwana wavho wa tanzhe vha mu vhidza Zillion, ngeno wa vhuvhili vha tshi mu vhidza Trillion, wa vhuraru vha mu vhidza Billion, ngeno hu na lupedzi vhane vha lu vhidza Million. A si kale kale vha tshi khou tou bva u ruma ṅwana wavho he Mercedes Benz, vha ri he Zillion ḓo no ḓa ni thome ni gidimele afho giratshini ya Mercedes Benz ni ngwanele zwiviano zwivhili zwa u hwala manyoro, ndi khou ri ndi tshi lavhelesa miroho yanga nda vhona i tshi vho thoma u bauluwa. Ra amba nga vho Matsila ri khou amba nga munna ane tsimuni yawe a hu limi maṱereṱere, hu to dzhena Ford Ranger dza dzi double cab dzo haka madzembe dza lima nga tsha vhukoma. Vha dovha hafhu vha vha na mushumi wa ngadeni ane u vha tshi khou vula na gethe, vha mu vhidza Ma1000. A si kale kale Captain SABC Livhu a tshi khou tou dalela vho Matsila, ro ri u swika getheni ra ri he Ma1000 ro xela, ri khou ṱoḓa ha Chief Matsila hune ha vha uri ndi kha Royal House. Ma1000 a ri a tshi fhindula a ri kha Royal House a si hone hafha, fhano ndi musanda. Tshiṱori itsho tsho ri tshi tshi swika kha mavu vha tou fa nga maseo, vha ri Ma1000 ndi muthu wa miswaswo. Ra amba nga vho Matsila ri vha ri tshi khou amba nga munna wa Muvenḓa ene wa u tou thoma u fuwa khovhe fhano kha vundu ḽashu ḽa Limpopo nga ṅwaha wa 2009, 2009. A huna tshifuwo tshine vho Matsila vha si vhe natsho, u thoma kha mbudzi, khuhu, kholomo, ṋari, masekwa na mahantsi. Aḽa ane a tshi lila a ri ha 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 ha, arali vho dzhena muḓini vha tshi silinga a vha gidimedza. Ri khou amba nga munna ane shangoni ḽawe ḽi wela kha zero crime, shango ḽi si na vhugevhenga. Vho Matsila vha tou vha na satellite shangoni ḽavho, na ita zwa vhugevhenga vha tou ni fara nga tsha vhukoma. Ra amba nga vho Matsila ri nga dzhia ṅwaha, vho Matsila vho pfuma na zwikunwe, vha tou tata no tou zwi tumulela. Vho Matsila Chief Livhuwani Tshigwili Ḽigwili vhaṋe vha tshelede.